Ketua Haji Mahendra dari Padang. Jawa dari Maipin TKJ Batam papanjang 10 ton lain. Tiga pesan salam kini, pesanan pertama tiba dari Rizaldi, ucapan selamat begros semalam suntuk. Yo Rizaldi, batanyo kabake pujangga channel sia-sia anak dendang salam kini. Pesanan kedua tiba dari Abang Pregi serta rombongan Kapundan Tuo, tikam juo Mary sapantun lai, banyakan lenggek nyoko panicin nyoko. Pasangan ketiga dari Singo Danau, tolong tikam dek Eka Sutai, sangkuian udah datuk di ujung pantun. Ndak mama dong udah. Kato Bajawe kabake udah Yorizaldi, tantangan anak dendang sama kini dah. Dan di sebelah tukang salong kasabut Eka Sungai Patai, Eka Sutai Kaneko Juo, nan bajilbab putih Mary Batualang, nan di samping baliau ko Rika Halaban, nan bajilbab hitam ko kasabut Inel Solo. Namoya Iranda Leda. Di papanjang lagu naniko dari Maipin 10 tahun lagi tanpa komentar. Abang
oi mati pinakap singalang sayulai tulot tibukanku lapat kita batu janji di pamanjang kalagunan iku dari Abang Rudi Bodigar sesudah di orang batualang tolong di kampulo de anak daru sampian marapulai di ujung pantun sama bari itu marapulai lah mulai tarumu artinya de indak tasapo de anak daru itu orang pesan dari Abang Rudi Bodigar apa aja sajak dari tadi inyo tarumo lepasan dari Singodanau udara kuai sari Ajana sayuy sayuy akan luang mami ngingi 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 dua pasangan solang kini yang pertama tiba dari angka Koto Channel Singgalan Seiyo Saratu Jerombongan tantangan adik ko
Perdana inyo masuk ke YouTube Amka Koto Channel, tolong tikap agak sapantun sangkian singgalang sa iyo. Berikut dari Abang Rudi Bodyguard, batanyo kalake anak daro. Garangan nanta jadi samalam kini ko sabab itu kami cari kami pandangi marapulai ko tarumu atinyo samalam kini lah tibo di tapek pagurawan ko sedangkan sajak dari mulai barang kita tadi semange ampe limo tibo di sekolah patah saja nampak atinyo pasan dari baru di papanya bapasan dulu marapulai kapake anak daro tantangan kalau Abang Rudi Bodyguard ko jan bidanga bana katonyo inyo tu masuk pitana nak marusak-rusak rumah tanggo kita saja tunyo pasan dari marapulai kapake anak daro papajang bukannya maasumpitan nah marapulai cuman yang jadi pertanyaan dek bodyguard sajak bodyguard tibo nan marapulai marungui-rungui saja di belakang sambil memangku tangan sehingga sungguh itu batambah panjang nampak dek bodyguard itu mangkonya bodyguard batanyo pasal dari bodyguard karate marapulai dek bodyguard mungkin dek baru tibo sedangkan daya nilai saja dari tadi lagi ke pacu jo kini biarlah kita lagi perlu kesempatan jo mama bersana kita nalai oh speaker basah pindah aja ke muka dulu talinya panjang bapasan puno Abang Rudi kabake marapulai nan tadi tu menyambui singo danau babisi nyo kabake Bang Rudi cali alaha marapulai inyo tarumu anda adonyo kamungko sajak dari Jolong Tipur karena pasan dari Abang Rudi Bodyguard kabake marapulai batanyo pulo Amka Koto Channel kabake orang kampuang urang meninjau kasadualahnya dek kebetulan Amka Koto Channel singgalang saiyo kaniko jur kasumandu dek urang meninjau kok lay buliah bakandak batanyo dari ma saja mama dusana kami dan urang meninjau ko mama rumah bana dek Amka Koto Channel Jandi padaruh ayah Abang Rudi dena ajo amara pula hai amana sajo jangan anjang padi Bang Rudi ule bulu alamku lah jale de Abang Rudi Bodyguard tuh lah di Jawenya dek anak daru sebentar ko tantangan anak daru jemara pulai aman-aman rumah tangga kami bahagia sakinah mawadah warahmah pesan dari Marapulai cemburu
marapulai cemburu anak daro itu tuh adik ipa tuh kak jadi tarik bajunya nyo tuh lakinen dulu nyo saketik pulo nama rusuh dek abang Rudi Bodyguard kalau tantangan marapulai alasan saja dari pertama sampai kini itu yo indah ado berubah sedangkan muko jorawi itu nampak laba lain dek kami pasal dari abang Rudi apa aja denai ajali minggu pening lah terang ada abang Rudi itu pantun dari anak daro Santangko kami papandirian kalau cie iyo cie ndak batuka-tuka lero pasal dari marapulai bapasan pulo kabake anak daru kalau pakaru pantun kapantun tu lah lamu alasan itu kai tujuh nan kami danga papanjang jande nai sajo baru baru di dari abang Rudi Bodyguard bapasan kabake halaban leban abang kamari pai menyilau jo mencari alaban jangan pai lalu jo kamari aku tolong tahan kantuanya panahan kantua tekan tu indah takulai lain ya nalai lah kita pakajang dia lagu nalai perlu kita pakajang Nel jadi Yuan Bana abang Rudi itu sabab inyo kan jadi sapam untuk Dewi je pangeran tu Nel yalah di lagu lain kita papajang kita angkat ganda dari Mak Ipin TKJ Batam masih patah 100.000 kalagunya Bungo Cipago bapasan pulo abang Rudi kapakai marapulai tantangan abang Rudi nak sabi bukan jadi satpam si Dewi tapi jadi saksi pernikahan Dewi beko pagi pasal dari abang Rudi apa aja Dakarajo ama icun dimatu dudu anyo tapi bulan apa ganti tahun ye pabilo sampainyo tapi bulan apa ganti tahun ye pabilo
sampai rancak kulo kita lalo dape sawe malam ko mencari ada godo berpinjai pamakan ujung mencari ada godo berpinjai pamakan ujung biarlah indah ada padorigino parangayo biarlah pekatanganura banyaklah kaganti baru dibiadenai lalu pulo biasa rupunaniko kini tahu tak dan dinamo jangan lain berjadi tahu tak dan dinamo jangan lanjut berjadi batanyo para pulai kabake barudi batu-batu lah semalam kini ko si Mary batu walang atau Rika halaman semalam kini ko Bapasan Abang Rudi ke bagaimana pulai kalau tantangan Abang Rudi di mata tumbuh di sinan di sianginya baik itu benar kajalenya sebentar itu kelebihannya Abang Rudi kok ibarat 10 sawale pamenan banyak tiap sudut aduh iyo itu beda gitu ndak sama Bang Rudi aja marapulai kalau marapulai dari siswa kakok jo nanu julang enggak juga kesampaian bilang juga namanya sampai pas dari Bang Rudi kepancang dipanjang lagu dari Mbak Ipin Ai tolong balik pantuneka tadi Ai tapi iyo tuh Abang Rudi ikolah mulai keputih dulu kapalo jo rambut singo danau de bagura anan marapula itu iyo saja dari seisuk kakoknya baru nan bukti alonya sampai gini nampak de singo lai Oh, kalau Pakaro itu menjadi rahasia kami. Ini tidak boleh kecil-kecil ke orang. Kalau kecil-kecil ke orang nggak jadi rahasia. Bekoleh pas dari ini. Rancak baraja marapulai kawake singo danau lay jadi ala singo danau jo orang singkara aduhnya barana surang ko na marapulai awak gagah rancak piti banyak kok kakoknya saja dari sesu apa panjang orang biak maipin nama amam papanjang jangan samalanku tetap bisa diurang Patiala di tangan kita tetap bisa diurang Patiala di tangan kita kalau singo danau tuh itu ndak anak inyo tuh inyo menanggung jawab aja tuh nyo pesan dari tuh anak orang tuh
Iyo, itu ya anak orang, nak mungkin anak baru oleh mungkin kedigadangan deh awak tuh. Kalau tantangan singo, gue, inyo nampak nak samo jawara pula, kakko indah yo kesampaian, tak kabilo kami mencari buktinya. Marapulai kan indah tahu caritonyo kalau nam pengakuan dari Singogo nan itu tuh anak inyo wana na mengaku kabake abang Rudi bodyguard itu wana kajolehnya Dangalade ama ipin di malam mandanganyo dicari ganti lain nangan kainyo juga diganti banana lain nangan kainyo batu agak cek bodyguard na sawanta ko kalau raun kan salong terapi agak sawanta Bapasan ko abang Rudi ka si patay inyo ko siya ko kainyo ko tolong jalehan sabian na mo nyo di mungko narami ko na tarangan di urang na banyak pasan dari abang Rudi Santa di panganyan kalagunan niko dari Maipin agiah Maipin pantun agak ciek kan inyo tu dadatua sagana denai de inyo nyampang wajani denai biswa agak dugo wari alasanjo nyampang wajani denai biswa dek bangaru dijadi saksi tekajikan nakadape pantun disuruh abu enyo dia giame 20 ampe amitasi oi dipilihannya dibandingkan ame 20 ampe amitasi mah dipilihannya kalau dicalian-calian dipandang-pandangi tantangan mak datuk kun kapambungkui malu sajo dek kasutainya pasan dari marapulai papanjang Pak ade kapambungkui malu dari talon songabana Dede nai sadang katuju kaunduang kamarina Dede nai lai katuju maaratu asa malangko papanjang kalau kau undang-undang ke Madinah tuh itu untuk masuk saruko tuh tidak berdoaan mak datuk pasal dari apa itu Ba itu bana Budi mancali akarami baduo langsung karena jalan ini carai tak bilang dua wanda enyo kok jadilah jalan ini kamani jauh dan nama itu ka iyo bana ko ka dan sampai jatuh ke dalam ayam atau mak datuk ko nan liau ko iyo baniye sampai bana ko dapat cara ikan bilang anaknya pasal dari marapulai papanjang dari Maipin tolong tikap dek orang batu balang pembalai batu nikah suantago Bapasan pulo Dewi kabake abang Rudi bang la iwi caliat iwi patut perhatian dari tadi satu abang kamu ko agak mandake abang berbisik kabake tukang oya garangan tak jadi kau pesan dari iwi panjang
kawak jawe pakarui pudewi awak menjawe pantun dari kapatai lah. Cara tambilang jo kata ini kepakai mak datuk mati di arok saja nan tambilang orang jo na masuk kapatai nan tambilang mak datuk tak bila masuk aja pasan dari baru di pepanjang baru ditolong adangakan pangeran itu pulau orang gaib kami tuan itu sumando abang ajuan orang gaib jadi tuan kasungai batai garena tai elo aja lah pantun tu tai gai ba pakai cia sangat samudo itu mama iwi itu pakai cia gai pasal dari Dewi ke pakai sutai sutai ko kalau dicari-cari lambuk sajonya nanti Pak Madatuk lah raso-raso di bibi ya tapi cawan beko jan mati de aro ajonya lek indah kamati de aro nak samojo singo dan noko kayanti mati de aro sampai kini aro juang lepas saya de kana yang boleh tambah api buat di kapal lo Mama datua oi udare nai 01 kecean kainyo kok jadi kasungai patai apa tandonyo malam kok jadi kasungai patai apa tandonyo malam tekaje tolong dengarkan kini dengarkan dulu di lawi kita indah akaram apa di bandana kete itu di lawi saja indah akaram apa lagi di bandana kete itu berdoalah di nana pandai kapendang tua pulau oh sebentar ya separuh dari ketua tolong ulang pantunai japik saya dari semula dari Mak Ipin TKJ Batam batanyo kebaki pagurau nan ado di lokasi iyo sarana gadang alik semalam kini ko nampak anak dendang iyo mana bapupu lain ndak merayakan pernikahan Mak Indah aja orang Cingkariang ko pasal dari Mak Ipin TKJ Batam panjang TKJ Batam tolong dengarkan ketua dengarkan dulu sedangkan di laut indah karam apalai jetabek kete itu sedang di laut indah karam apalai di tabek kete itu tapi sianan kete nyawin maipin alam kong batanyo denai sakiti di mana maipin mandanayo batanyo denai sakiti di mana ipin mandanayo Carilah de abang Rudi dadatu asa malam kok jadi denai joinyo kini lai kok cocok kami baru kok jadi denai kini lai kok cocok kami baru Yalah, kita dia kandak dari orang dapur. Ndak baik itu doh. Papasan Abang Rudi kebagai patai. Kalau iyo lay sungguh-sungguh kare patai jo udah datuk tu dari dalam hati. Samo saja lah jo udah datuk ke bawah kan patai.
Nyapa kami kurasa cerita lain tanpa kami kasih selabi asal bedakan tunggal surah. Suruh adenai bacando itu beko mantianyo payah pulu jandilaya saja manganku dibanti minda manariku ulang pantun Mary sawantago bahagia indah jale nyo dek kaki itu pasan dari kabunanku negaraku malam kini kalau itu nanti suruhnya payah denai menyabui kini baik tu banyak kepenan tua kajalenya Perhatikan juo dek Mary agak sapantun lai babisia Dewi orang Cikari yang kepakai dadal sewantago tukar onde-onde itu joye pesan dari Dewi Cikari. melainkan malam kini biarkan dah berenang kalau gue diminta biar nak tabung dari kajalan sekarang murah gereja pikir Di papanjang kalagunan iko dari Mama Licayo, tolong tikap di Erika Laban Angke. Namanya rapi, namanya gunung, nama batui, mengkabarasa, abu tasera, sera jua, kamulah hati mandi naik ke atas itu, kena memberi kata angin sore ke mati ronyo, Sebentar dari Mama Lin. Tolong tikam dek halapan agak sapantun lai tapi ujungnya beko onde lasua pambua pasan dari Mama Lin Cayo sarato jeromangan papanjang.
ko iyo renai cubo paya pulo maturi malokat ay rasuan Namang prengkiati nyota rumua Napa sama ninda barao Di balati tagara mampu di gayo Gana maninyo Ay kalundaku di ponyang kalagunan iko dari Maenda tikam juo di urang halapan agak sapan tulay tolong angke tinggian seketek lai angke nyo sama pada bitunda taraso de Maenda angke urang halapan ko dari belakang ro di ponyang kalagunan iko dari Rwe udah pangeran Dewi Cinggaryang sairiang jo abang Rudi Bodyguard di upu cecangko nanglah sampai di rantau jangguan yang di jalan dan gurau kami sampai di sekolah. Terima kasih ini Bang Rudi Sarato Joda Pangeran selamat nyandanya sampai ke rumah. Kabuki putui lari rendangan duduk darkan oi di depan oi narawakan Allah di mari aisa se ambil tolak pulang berikan tuang kata pakai nyola hirai lo hati aduh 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 dudu nada bagu pari tangaru suara kapulang dekat subuh onde dia terulang selalu tandel boleh pulang ada inyo kete de awara de awak sampi de inyo lapang nakai tuju jo lagi urang aduh dudu aduh Sainggo itu mah bukan paham dah para lu disampaian ujungnya itu ramu abana hati di dalam digala mandikan juwa deda boy sabada ulu giliran nurang sajo malamku harapan eda kito manunggu pabilo dangati bonyo iyalah kita gele kakanda berikutnya dari Kapolda Kalagunyo Putih Kali Mainda kita lagi istirahat rapi suara kok lebih bisa Mainda mampu saluran cakana bisa kita lanjut Mangalin tanda hati tidak berubah Mangalin istirahat suara Adi
Yalah malapera kita sabanta nadapi puluh tukang salon kita mangupi agak sa dagwa merokok agak sabatang. Kopi. Kopi. Sekolah. Ibu dia. Ya pitiange ya. Ayo pitiah halau. Pinjam kompas teman. Sampai ke siapa? Mak. Này có bàn ta đúng không ạ? Kali có bàn ta này. Aduh. Mama. Harap pulih makanan gitu. Tapi Iya lah, iya suruh kemarin nomor. awak istirahat dulu yo. Apa? Salam Maipin. Jalih bana kurang batu balang mah. Iyo, untuk saya Maipin tapi pesanan. Pi. Maipin sali ai. Maipin pindah ke kemari. Maipin. Ada tapi jaringan lah. Kamari pindah mak ye. Di mana? Nakkan ki saya lancar mak. Nakkan kakak lain nama pelan. Dari jam 7 sampai latihan sebantayo Wala masuk kapal. Awak kalau naik lagu.
Jadi kan tak dulu saya lah. Đây ya, udah pernah ya. Iya kan kamu ada dua. Kita main-main. Sama ikut lagi deh. Oh dia dalam penjara. Dua kali. Di sini ya, dalam. Jadinya Ampun dia tu dah Yang ubi ya. Please, yang ubi. Yang ubi. Kalau ada salah-salah saya, Jo. Mana yang tak salah tu lah kamu. Pi pinjam pi ante pernah pina. Bukan aku pun malam sih. Rugi juga. Apa mungkin yang awak Anda di mana kamu? Anda di mana? Angka jadi kami ke gadong-gadong itu di sini dia sampai dulu orang tuh minta
Boleh lu basuh kita mah. Soba mak. Main dah. Jadi. Ya, ini ngomong ya. Ayo kita ngomong lagi. Deh. Kira lah. Lah, mulai. Hila memandu sana kasaranyo didulang sadulang lagi pendaluang ambeh di bangko diulang sekali lagi penjapit nanti gak cekong. Kita gele kekanda berikut kanda dari Mak Endah Bana kalagunya pulai lubuk basung. Berapa banyak? Langsung saja lah belik nanti.
kami masamu kami menendangkannya oh iya ya nak akan buang oh ikan oh iku mendengarkan oh dia pulai lalu buat basuh kanda amat endah hujan jawapan ni baik Tuhan Hai dapat berlindung Hai putui di hati akan hai badan binasong Dipapandang ke lagu Naniko dari Marapulai tanpa komentar. dari mana emak papanya Enan de desa ketua dogoy Oi kobanya abana oi piti